Dear student, you have already finished reading the passage during the comprehension. So just now let's keep on going to the what is next. Or now to go teacher Grade 10, Unit 2, Part 3, page 12. To see grammar part, before we keep on going to the exercise, so let's learn what is adjective phrases first. Teacher adjective phrases are Adjective phrases means a group of words in the place of adjective and modifying the noun. Adjective phrases လို့ပြောလိုက်တာနဲ့ group of words စကားစုလေးရှိပါမယ် in the place of adjective နေရာမှာရှိပြီး modifying the noun modify ဆိုတာအထူးပြုရမယ်အဲ့တော့ noun ကိုအထူးပြုတယ်ဆိုရင်ဒါဒီ adjective phrases ပါ yes this may begin with the preposition or an ing verb or an ed verb 3 so this form can be အဲ့တော့ preposition နဲ့စတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ် ing form နဲ့စတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ် ed စတာလည်းဖြစ်နိုင်တယ် for example on the table under the table in the garden etc စသည်ဖြင့်ပေါ့နော် အဲ့တော့ the book on the table belong to me in here belong to is the verb form the book is a subject on the table this refer to a book yes modifying to the book both စာအုပ်ကိုတော့ပြီးတော့ modify လုပ်တာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် teacher on the table ဒီ adjective phrases ဖြစ်သွားပါပြီနော်အဲ့တော့ the book on the table belongs to me စာပွဲပေါ်မှာရှိသောစာအုပ်ဒီကျွန်တော်ရဲ့စာအုပ်ဖြစ်ပါသည် do you know the girl sitting over there ဒီနေရာမှာ sitting over there yes that's adjective phrases it's modifying the girl ကိုတော့ပြီးအထူးပြုလို့ပါနော် do you know the girl sitting over there ဟိုဘက်မှာထိုင်နေသောကလေးမလေးကိုတွေ့သလား 2C number A copy the sentences below in your exercise book အဲ့တော့ copy the sentences စာကြောင်းတွေကိုပြန်ကူးရေးပေးပါ below in your exercise book မင်းတို့ရဲ့စာအုပ်ထဲမှာပြန်ပြီးရေးပေးပါ then box the adjective phrase in each sentence and use an arrow to show the noun is modified then ဆိုဒီမှာတော့ next လို့ပြောနောက်တစ်ခုက box the adjective phrase တွေကို box လေးထဲမှာထည့်ထားပေးပါ in each sentence တစ်ခုချင်းစီမှာ and use an arrow မြားလေးကိုအသုံးပြုပေးပါ to show the noun it modifies အဲ့တော့သူတို့ modify ဆိုအထူးပြုသော nouns တွေကိုမြားလေးနဲ့ထိုးထားပေးပါလို့ပြောတယ်နော် so let's go to the number 1 plays and poems written by Shakespeare are not easy to understand ဒီစာကြောင်းမှာ perform ကဘာလို့ဖြစ်မလဲဆိုလို့ရှိရင် R ပါဒါဆို plays and poems စာဘယ်ထဲမှာရမလဲ subject နေမှာရှိနေ subject နေမှာရှိရ plays and poem က performs လဲဆိုလို့ရှိရင် noun forms ပါဒါဆိုရင် written by Shakespeare ဘသူ့ကိုသွားပြီး modify လုပ်မှာလဲ plays and poems ကို modify လုပ်မှာအဲ့တော့ written by Shakespeare so there are the three words together that is the phrase အဲ့တော့စကားလုံးလေးစုလိုက်ပြီဆိုတော့ဒီကောင် phrase ဖြစ်သွားပြီ noun ရှိရ plays and poems ဆိုတော့ noun တွေကိုသွားပြီး modify လုပ်လိုက်တယ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါဒီပါဖြစ်နေဆိုရင် adjective phrase ဒါဆို teacher box လေးလုပ်လိုက်မယ်ပြီးတော့မှ plays and poems ကို modify လေးလုပ်ပါမယ်နော် number 2 eggs from Uber poultry farm are big and fresh အဲ့တော့ဒီစာကြောင်းမှာ verb ကဘာလို့ဖြစ်မလဲဆို are ပါ eggs က subject အဲ့တော့ subject နေမှာရှိရ eggs က noun form ဖြစ်တဲ့အတွက် from Uber poultry farm ကဘာတော့လုပ်မလဲဆိုရင် modify လုပ်ပါဒါဆိုဘယ်သူက adjective phrase ဖြစ်မှာလဲဆိုရင် from Uber poultry farm က adjective phrase တမှာရှိပါမယ်နော်အဲ့တော့ Uber poultry ဆိုတာကမပြန်တန်းနိုင်တော့ငှက်ဒါကို poultry လို့ပြောပါတယ်နော်ကြက်ပဲငှက်ဒီလိုမျိုးတွေပါအဲ့တော့ Uber ရဲ့ဒီခြံထဲကရတော့ဥများသည် big and fresh ကြီးလည်းကြီးရဲ့ fresh လက်ဆက်တယ်ပေါ့နော် number 3 that boy in the green shirt is my cousin အဲ့တော့ဒီစာကြောင်း verb ကိုရှာလိုက်မယ်ဆို is ပါ that boy ကဘယ်မှာရမလဲဆိုရင် subject နေမှာရောက်နေရယ်ပြီးမှ subject နေမှာရှိရ that boy ဒီက noun form in the green shirt ကဘာလို့ modify လုပ်မလဲဆို boy ဆိုတဲ့ noun form ကိုသွားပြီးတော့ modify လုပ်ပါမယ်အဲ့တော့ that boy in the green shirt is my cousin အဲ့ဒီနေရာမှာ adjective phrase ကဘာလို့ဖြစ်မလဲဆိုရင် in the green shirt ရှင်းကြီးအစိမ်းရောင်ဝတ်ထားသောကောင်လေးသည်ကျွန်တော်ရဲ့အကိုဝင်းခွဲဖြစ်ပါတယ် number 4 the two men talking under the tree are engineers အဲ့တော့ဒီစာကြောင်းမှာလည်း verb form ကဘာလို့ဖြစ်မလဲဆို are ပါ
That's why the two men got better my so subject in my yawnia. Subject in my share the two men the now former. That's why talking and that tree modified to two men. Or two men do got to be modified a two view like that one. That's why adjective phrase is talking and that tree. Yes, we have to box them. Box later material. Number 5. The bridge across that river is more than 50 years ago. အဲ့တော့ဒီစာကြောင်းမှာရောမိဘကဘာလို့ဖြစ်မလဲဆို is ပါ the bridge ကဘယ်မှာရောက်နေဆိုရင် subject နေမှာရောက်နေရဲ့subject နေမှာရှိရဲ့ the bridge ကဒါ noun form ဒါဆို across that river ကဒီ bridge noun form ကိုသွားပြီးတော့ modify လုပ်တာ if so across that river is adjective phrase ဒါကြောင့်မလို့ across that river ဘယ်ထဲမှာရောက်နေလဲဆိုရင် adjective phrase ဖြစ်သွားပါပြီနော် modify the noun ကိုအထူးပြုသော adjective phrase ဖြစ်သွားပါပေါ့နော်ဒါကြောင့်မို့ teacher တို့မျှလေးရ the bridge ကိုပြပါမယ်နော် Number 6 books sold in that little shop are quite cheap အဲ့တော့ဒီစာကြောင်းမှာလည်း main verb ကဘာဖြစ်မလဲဆိုပါ books ကဘယ်မှာရောက်နေဆို subject မှာရောက်နေရအဲ့တော့ subject နေရာမှာရှိရ books က noun အဲ့တော့ noun ကိုအထူးပြုဘယ်သူဖြစ်ရမလဲဆိုလို့ရှိရင် sold in that little shop that's adjective phrase နော် adjective phrase ဖြစ်သွားပြီဘယ်သူ့ကို modify လုပ်တာလဲဆိုရင် books ကို modify လုပ်တာပါဒါကြောင့်မို့မျှလေးထုတ်ပြရမှာပေါ့နော် Number 7 these lunch packets are for those workers resting under that tree ဒီစာကြောင်းမှာလည်း verb ကဘာဖြစ်မလဲဆိုပါအဲ့တော့ these lunch packets ကဘယ်မှာရောက်နေဆို subject နေမှာရောက်နေတာဒီနေရာမှာ modify လုပ်တာရှိလားမရှိဘူးနော်ဒါဆိုရှိကိုဆက်ရအောင် for those workers အဲ့တော့ဘယ်သူတွေအတွက်လဲဆိုတော့ those worker ဒီအလုပ်သမားတွေအတွက်ပေါ့နော်အဲ့တော့ these lunch packets are ဆိုပြီးစာကြောင်းကပြီးပြီလားဆိုမပြီးသေးဘူးမပြည့်စုံလို့ for those workers ဆိုရယ် complement အပြည့်ပုံလေးထည့်ထားတာအပြည့်ပုံလေးထဲမှာရှိတဲ့ those workers တွေအဲ့ဒါဘာလဲဆိုရင် noun form ဒါဆိုရင် resting under that tree က modify the workers ဆိုရယ် noun ကိုသွားပြီးတော့ဘာလုပ်လဲ modify လုပ်တာပေါ့နော် resting under the tree သစ်ပင်အောက်မှာနားနေသောအလုပ်သမားတွေအတွက် these lunch packet ဒီနေ့လည်စာတွေဖြစ်ပါတယ် Number 8 for all those watches in that showcase are made in Japan အဲ့တော့ဒီစာကြောင်းကို verb ကိုရှာပြပါဆို made all those watches ကဘယ်မှာရနေဆို subject တွေမှာရောက်နေရပါဒါဆိုရင် in that showcase refer to the modifying to the watches အဲ့တော့ watches ကိုဘာလုပ်လဲ modify ပြန်ပြီးတော့အထူးပြုပါတယ် so in that showcase that's the adjective phrase in that showcase ဘယ်ထဲမှာရောက်နေပြီလဲ adjective phrase ထဲမှာရောက်နေပါပြီနော် Have you read any detective story written by Agatha Christie? Yes. အဲ့တော့ဒီစာကြောင်းမှာ perform ကဘာလို့ဖြစ်မလဲဆိုတော့ read ပါနော်အဲ့တော့ read က verb ဆိုရင် any detective story ဒီ read ရဲ့ object နေရာမှာရှိနေရပါနော် object နေရာမှာရှိနေတဲ့ detective story ဒီဒါ noun form မှာဒါဆိုရင် written by Agatha Christie ကရှေ့ရ story noun ကိုပြန်ပြီးအထူးပြုတော့ adjective phrase ဖြစ်ပါပြီနော်အဲ့တော့ written by Agatha Christie ရေးသားသော detective story ကိုဖတ်ပြီးပြီလား detective ဆိုတာဒီစုံထောက်ဝတ္ထုကိုပေါ်ပြတာပေါ့နော် Number 10 any books borrowed from our library must be written in 2 weeks အဲ့တော့ဒီနေရာမှာစာကြောင်း verb ကဘာလို့ဖြစ်မလဲဆိုရင် written any books ဘယ်မှာရောက်နေလဲဆို subject any books subject နေမှာရှိတဲ့ any books တွေဒါ noun form noun ကို modify လုပ်တာဒီ borrow from our library ဒါဒီ adjective phrase ပေါ့နော် borrow from our library ငါတို့ library ကငှားထားသောမိသည့်စာအုပ်မဆို must be written in 2 weeks နှစ်ပတ်အတွင်းမှာပြန်ပေးရပါမယ်နှစ်ပတ်အတွင်းမှာပြန်ပြီးအပ်ရမယ်ပေါ့နော် Unit 2 Literature Audio Script Adam, I study literature because I like stories. I love the way people are described through stories. Different stories describe people differently. It is not easy to describe people. It requires countless words to describe people. That's the joy of studying literature. There is always something new to discover in literature. Lucy, at first I did not like studying literature.
To me, only people who are not smart study literature because I think that most of the stories in literature are not real and are not scientific. However, the more I study literature, the more I find it interesting. I start to see that although stories in literature still are not scientific, it is an art, and art is the greatest expression of human feelings. Tom, first, I studied literature because I wanted to read and write well. I believe that the chance to read and write is something that everyone should be able to experience. As I tried to read and write, I found that literature in all forms is everywhere in today's human society. Whether it is studied in the classroom or read for pleasure, literature is the central part of many lives. 2D, speaking and listening. Yeah, here is the listening part. Listen to Adam's, Lucy, and Tom's talking about the study literature. Yada sabi buying gorilla, neither Adam's, Tom's, and Lucy itamono. Then write the names of the speaker next to the utterance. Utterance are useful. The first one is Dan for your accent example. What Adams, Lucy, and Tom said. Another column is the speaker. Number 1. Describing people require countless words. Countless are may matter 9 those are lower bias ready who said that one. This Adam. Number 2. I study literature because I wanted to read and write well. Literature. Yada sabi Tom. Yes. Number 3. Art is the greater expression of human feeling. လူသားရဲ့ခံစားချက်အနေနဲ့ greater expression တကယ်ကိုခေါင်းဆုံးသောဖော်ပြချက်သည် art အနုပညာခြင်းဖြစ်ပါသည်အနုပညာဖြစ်ပါတယ် Yeah, who said that? That's a Lucy. Yes. Number 4. Only people who are not smart study literature. အရသာစာပေကိုမလေ့လာသောသူသည် smart မဟုတ်ဘူးတဲ့ Sorry. Who said that one? Lucy. Yes, also Lucy. Number 5. Literature is the central part of many lives. At the bottom, central parts. Who said that one? That's a Tom. Number 6. There is always something new to discover in literature. Literature yada sabi by ma Who said that one? Adam. Yes, you are right. 2D E. Answer keys. Number 2. Tom. Number 3. Lucy. Number 4. Lucy. Number 5. Tom. Number 6. Adam. Dear student, this is the speaking time. Let's go to number B. Walk in pairs. Read your respective texts. Here are the two cards, student A card and student B card. Yes, in that card, they are the passage. So you need to read your respective texts. Our student A ga yayame. Student A student B, for that you need to read the paragraphs of the student B. Student B tu yame some piece of information are missing. Blanks information missing. Information Here is the B's question card. Number 1. What are the names of the character? Number 2. How do Romeo and Juliet marry? Romeo and Juliet got below. Number 3. What does Romeo have to do? Romeo got Number 4. How does the story end? Like that. Yes. So here is the question card and B question card. Yes. So you have to answer these question cards and then you can fill up your missing words in the passage. Passage Ask and answer the question given to complete your text. Ask answer the question given. To complete your text. A question number 1. What is the story about? Story
Number 2, why do they marry in secret? Number 3, who does Romeo kill? Romeo Number 4, why is the message Juliet sent to Romeo important? Juliet ကနေပြီး Romeo ကို message လေးပို့ပေးလိုက်တယ်အဲ့ဒီ message ဒီဘာကြောင့် important အရေးပါတယ်လဲ Yes, so there will be the two question card. A is question card and B question card. Yes, here is the is question card. Okay, let's check your answer to the is question. Number 1, the story is about a young man who falls in love with a young woman. Number 2, they marry in secret because their families are enemy. Number 3, Romeo kills a young man who is Juliet's cousin. Number 4, the message Juliet sent to Romeo is important because it explains how they can stay together. Like that, yes? And the Romeo and Juliet story, that's very familiar with all of you. Yes, according to your own idea, according to your backbone story. Yes, you can fill out your answer. Okay. အဲ့တော့ဒါတို့သမီးတို့မှာ Romeo နဲ့ Juliet ဆိုပြီးတော့ဖတ်မှတ်ထားတဲ့ story လေးအကြောင်းအရာလေးရှိပါလိမ့်မယ်သိခဲ့ဘူးတဲ့ပုံမြင်လေးရှိပါလိမ့်မယ်အဲ့ဒါလေးကိုအခြေခံပြီးတော့ဖြည့်သွားပြီးတော့လည်းဖြည့်လို့ရပါတယ်နော် These are answer keys for B's question. Number 1, the name of the characters are Romeo and Juliet. Number 2, Romeo and Juliet marry in secret. Number 3, Romeo has to leave the city. Number 4, Romeo and Juliet kill themselves at the end of the story. This is time for writing. Number 2E, writing. Write a paragraph on my favorite author. ဒီနေရာမှာ on က about လို့ပြောတာပါနော် My favorite author. Favorite means like it very much. အင်မတန်နှစ်သက်သော author means writer. စာရေးဆရာတယောက်အကြောင်းကိုရေးပါ Use the points suggested below. အောက်မှာ points လေးပေးထားရပါတော့အဲ့ points လေးတွေအသုံးပြုပြီးရေးပေးပါ Who your favorite author is? မင်းနှစ်သက်ဆုံးသောစာရေးဆရာကဘယ်သူလဲ The title of the book. စာအုပ်တုပ်ရဲ့ title ခေါင်းစဉ်လေးပြောပြပါ When you read it. ဘယ်ချိန်တော့ငါဖတ်တာလဲ What the story is about. ဒီပုံမြင်လေးရောဘယ်အကြောင်းအရာဖြစ်မလဲ How many books he or she has written. အဲ့မိန်းကလေးအကြောင်းပြောရဲဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုစာအုပ်မျိုးရေးခဲ့တာလဲယောက်ျားလေးအကြောင်းပြောခဲ့ရဲဆိုရင်ရှင်လဲသူဘယ်လိုစာအုပ်မျိုးရေးခဲ့တာလဲ Why you like him or her. သူ့ဘာကြောင့်နှစ်သက်တာလဲသူမကိုဘာကြောင့်နှစ်သက်တာလဲ Yeah. So here is the sketch. According to your sketch, you can write down your paragraph. Before you write down your paragraph, you can practice your speaking with your friends, like that by asking the question of that who your favorite author is, and you can say that who is your favorite author, what is the title of the book, like that. You can ask a lot of questions, and then after you practice it, you can write down your writing. Okay. This is the end of the unit 2. Okay. So please try to follow the instruction, and after that, please try to practice. Okay. Bye bye.